takulandirani ndipo kupatsani nkhanizi pano Zodiac ndine Happy Mzembe. Poyamba tione mitu yake. UTM yayitsa chipani chi mtsogoleri wake wakale Dr. Michael Usi. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba malamulo George Chaponda wati 2024 chinali chaka chowawitsa kwa Malawi ambiri. Bungwe la aphunzitsi Teachers Council lakwanitsa kulemba mkaundula aphunzitsi 80,000 kuti awapatse chiphaso. Kampani ya Blantyre Hotels ayikhazikitsa pa msika wa masheya kufikitsa pa 17 chiwerengero cha kampani pa msikawo. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. UTM yayitsa chipanichi President wakale Dr. Michael Usi kudzera mu komiti yake yosungitsa mwambo. Mneneri wa chipanichi Felix Njawala watiuza kum'mawako kuti milandu yomwe Ausi adapalamula komanso kulephera kuonekera ku komiti yosungitsa mwambo mchipanichi zikuonetseratu kuti iwo amafuna kugawanitsa chipanichi. Komabe katswiri pa nkhani za ndale Dr. Boniface Dulani wanakhale ganizo lili ndi kuthekera kubweretsa bata mu UTM mchitidwe ochotsa akuluakulu mchipani siumakhala yankho yoyenera nthawi zonse. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Chipani cha UTM chati Dr. Michael Usi si membalaso wa chipanichi. Komiti yosungitsa mwambo wa chipanichi yaperekatu chigamulochi usiku wapitawo lachiwiri. Mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala akuti kuchotsedwa mchipani kwa Dr. Usi kwachitika ngakhale kuti iwo sanaonekere ku komiti yosungitsa mwamboyi yomwe inawayitana. Mukayang'ana nkhani imene ilili msayidokhulupirira kuti angapange zimenezo chifukwa chonena kuti nkhani ikuoneka kuti ndiya straight yoonekeratu. Ndiye pochita izo zingopitirira kutsimikizira kunena kuti maganizo ndofuna kusokoneza chipani. Ndiye kuti umakhala ufulu wa munthu komano ndikukhulupirira kuti mwina sitingafike kumeneko. Komatu kusabwera kwa Usi sikunali kodabwitsa kamba kuti iwowa anabwera poyera ndikuuza wanthu kuti sadzapitako kamba kuti komiti inawayitanitsayo inasankhidwa mophwanya malamulo ndi atsogoleri omwe anasankhidwanso mophwanya malamulo. Katswiri pa nkhani za ndale Dr. Boniface Dulani akuti izi sizodabwitsa kuti chipani cha UTM chawachotsa Ausi mchipanichi ngati mbali imodzi yofuna kukhazikitsa bata mchipanichi. Komabe Adulani ali ndi maganizo ena. Mutamvera padzana paja akulankhula zimaonekeratu kuti amadziwa ndithu kuti ayi amina chigamulo chomwe chikachitike kumeneko nkwachotsa chipani. Komabe zimakhala zokhumudwitsa kumachotsa akuluakulu ngati amene wamakamaka munthu yemwe adakhalapo wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimene chiwaka nthawi yayitali. Anthu oterewa akabachosedwa amachoka ndi anthu ena amene amawasatira. Malingana ndi chipani cha UTM kuchotsedwa mchipani kwa Ausi omwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kukudza kamba kuti iwo akuaganizira kuti amabweretsa kugawikana mchipanichi komanso akutsatira chipani cha Malawi Congress MCP mwazina. Panakali pano Dr. Michael Usi omwe anali pamwambo ogawa chimanga kwa anthu okhudzidwa ndi njala pamodzi ndi nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma ku Blantyre awuzatu Nkhani kuti ayankha bwino lomwe pa nkhaniyi. Panakali pano zipani zina zikuluzikulu mdziko lino sizinakonzedwe masiku omwe zichititse chisankho chachipulula chopezera aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala omwe adzayimire zipani izi pa chisankho cha chaka chamawa. Mneneri wa MCP ya Jessica Bwira komabe wauza Zodiac kuti akuluakulu a chipanichi afotokozera chitsatira masikuwa akakawakhazikitsa. Pamene UTM yati ikuyembekezera kuchita chisankho chachipululachi kumayambiriro a chaka chamawa, a DPP alisanakonze masiku ochita izi. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa Dr. George Chaponda wati Malawi akumana ndi zokhoma zambiri mchaka cha 2024 pansi pa utsogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera. Malinga ndi kalata yomwe Achaponda atulutsa yofotokoza zamene chaka chayendera ati akumana ndi vuto lakukwera kwa katundu, kusowa kwa mafuta galimoto, njala komanso kusowa kwa ndalama zakunja mwazina. Iwo afotokozanso kuti siokhutira ndi zomwe komiti yapadera inapeza zokhudza ngozi ya ndege yomwe idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu pa 10 June 2024. Kumene kumaliza chaka cha 2024 tinene zona chaka ichi chinali chovuta kwambiri ndipo mavuto ambiri omwe tikukumana nawo ndi chifukwa chosowa usogoleri. Chaka cha 2024 ndi chimene taona imfa ya Vice President Saulos Chilima ndi Amalawi ena asanu ndi atatu pa ngozi ya ndege ku Chikangawa. Imfayi inatisira zipshera zomwe zivute kufufutika chifukwa zona zake zenizeni za ngozi.
sizikuziwika. A president ngakhale anakhazikitsa commission of inquiry zomwe yapeza zikubweretsa mafunso ambiri kuposa mayankho. Commission ija kunena zoona yatiitayisa nthawi ndipo chilungamo kuchivuta kuchipeza. Chaka cha 2024 ndi chimenenso taona kusowa kwa mafuta a galimoto, anthu kumagona kuma filling station kudikira mafuta. Chaka ichinso ndi chomwe taona kusowa kwa ndalama za kunja forex, business za anthu omwe amadalira kukagula katundu kunja zalowa pansi ndipo mankhwala muzipatala mulibe. Koma mneneri wa boma Moses Kunkuyu wati ndikoyenera kuti achaponda aunikenso zabwino zomwe boma likuchita osati kungolunjika pa mavuto omwe alipo. Kantima kameneka komangoyang'ana zinthu zimene zavuta nkusayang'ana sodi zativuta kuyambira lili. Ndingantima kuti likhoza kufanana ndi ili kuganiza kosakonda dziko. Chifukwa dziko mukhoza kukhala ndi mavuto koma muziyang'ana zinthu zimene mukuchita bwino ndiye kusuntha kumeneko. Mavuto amene muli nawo ngati mwakhala nawo kwa zaka zochuluka nkumakanika kupeza mayankho ku mavuto amenewo. Muziyang'ana kuti chimene chikuchitika tsopano chofuna kupeza mayankho kukhazikika ndi chiyani. Nkhani zakusowa kwa mafuta, nkhani zakuvutavuta kwa chakudya, nkhani zakusowa kwa ndalama zakunja, nkhani zimenezi kuyambira alipo iwowo kuyambira nthawi ya bingu bwera nthawi ya pita mutharika takhalukani mavuto amenewo. Koma kuti chimene chikuchitika kuti akali pano ndi chiyani tikonze mavuto amenewo. Mukaona kukhalapo kwa mega farms, kukhazikitsa kwa kampani za mining, kukhazikitsa Mining and Minerals Regulatory Authority, zimene zithandizira chuma chathu chitsala mdziko muno kuchokera ku zinthu zeti mapanga ifeyo ngati dziko. Nde aphunzire olemekezeka achaponda, aphunzire kuyamikirako zinthu zabwino zimene zichitika. Padakali pano bungwe la makhonsolo mdziko muno la Malawi Local Government Association MAGAM anati chaka cha 2024 chakhala chaka chopambana komanso chosautsa ku ntchito za makhonsolo onse. Mkulu wa bungwe la Hadley Mkandabwire mwachitsanzo wasazodi akilero kuti kuchedwa kwa boma kupereka ndalama zogwirira ntchito m'makhonsolowa mwa zina za waphinja. Amkandabwire afotokoza. Taona kuti chakachi chayenda bwino ngakhale pa zina zopingapinga. Taona kuti nthawi imeneyi kubwera ndithu ndondomeko yatsopano yoyendetsa ntchito za makhonsolo ndi mphamvu kwanthu yomwe ndithu ikupereka chiyembekezo chachikulu kuti patsogoloko zinthu ziziyenda bwino. Komabe ngakhale zichoncho taonabe kuti zomwe boma likumachita ndi zomwe zili ndondomeko zikusiyana kwambiri. Ndondomeko imafotokoza kunena kuti makhonsolo ndi azipanga ntchito zonse zachitukuko zokhuzana ndi makhonsolo. Koma taona pakatipa maunduna ndi mabungwe ena aboma ndi nthambi zina za boma zikupitiriza kukakamira ndalama kumapanga ndithu chitukuko ndi maprojects amene azipanga makhonsolo. Komanso taonanso kuti nthawi imeneyi pachitika zinthu zabwino kuti makhonsolo athu mwina kukangana momwe makhalako pakati pa ogwira ntchito ku secretary ndi makhonsolo members kwachepa. Komanso kunena kuti makhonsolo akhala ndithu akukwanisa kukumana mikumano imene chamati ma statutory council meetings kuwunika amene khonsolo ikuyendera. Mwina zomwe mbuyomu zimakhala zovuta pamatha kudusa ndithu mwina miyezi 9 makhonsolo members asanakumane. Mukuona nkhani pano pa zodi yake ndipo masanano mwinine Happy Mzembe tindi zambiri nkhani pomwepo. Takulandiraniso ndipo zina mwa zomwe tili nazo masana wano. UTM yayitsa mchipani chimtsogoleri wake wakale Dr. Michael Osi. Bungwe lona za aphunzitsi Teachers Council of Malawi latakwanitsa kulemba mkaundula aphunzitsi oposa 80,000 mwa aphunzitsi 100,000 omwe likuyembekezera kulemba pofika pa 31 December chaka chino. Mneneri wa bungwe Dr. Gordon Msilimba wati tsiku lotseka likadutsa aphunzitsi omwe sanalembetse komanso sukulu zomwe zipezeke zikulemba ntchito aphunzitsi opanda chiphaso adzalandira chilango. Koma mlembi wa bungwe la aphunzitsi la Teachers Union of Malawi Charles Kumchenga wati alembera kale bungweli kulipempha kuti lonjezere masiku kuti aphunzitsi onse alembetse mu kaundulayi. Tili ripoti la Blessings Kang'ombe. Yemwe amalankhulira bungwe la Teachers Council of Malawi Dr. Gordon Msilimba wati ntchito yolemba kaundula wa aphunzitsi kuti alandire chiphaso chogwirira ntchito yawo ikuyenda bwino. Dr. Msilimba ati kufika pano aphunzitsi 80,000 mwa aphunzitsi 100,000 omwe akuyembekezera kuwalemba ndi walembetsa. Phunzitsi ndiye khaya amene ndi chiphaso. Anali chiphaso simphunzitsi. Boma lili ndi department ya quality assurance imene imapanga inspect ma schools.
ndekuti maexpenses akapita m'masukulu kuti anthu osayenera kuphunzitsa bomaso lili ndi ufulu wonga chiphaso cha sukuluyo chifukwa siligwiritsa ntchito malamulo molondola. Pakadali pano mlembi wa bungwe la aphunzitsi la Teachers Union of Malawi Charles Kunchenga wapempha akuluakulu kuti awonjezerenso masiku akaundulayo kamba kuti aphunzitsi ena sanalembetse kufika lero. Koyambirira ngati mungakumbuke banki imene imagwiritsidwa ntchito ndi banki imodzi adadzasintha nkukayika mabanki ena mpedo kwambiri zimene zoti zidasokonezanso aphunzitsi. Tsopano pamene aphunzitsi amadzazindikira kunena kuti akutiso ku banki yako tikhoza kulipirira ndalama ndi mochedwa kwambiri. Komanso tionjezere pamenepo palinso nkhani ya manetiweki ndi zina zotero zonsezi ndi mavuto amene akhala akubwera chifukwa cha process imene idakhazikitsidwa. Bungwe la Teachers Council of Malawi analikhazikitsa kudzera ku lamulo la maphunziro la chaka cha 2013 mwazina ulidzilemba kaundula wa aphunzitsi komanso kupereka ziphaso za ntchito ya aphunzitsi m'dziko lino. Malo mwa Zodiac kunchinji ndine Blessings Kang'ombe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati kusiyana zikhulupiriro, maganizo pandale, chipembedzo komanso chikhalidwe zisakhale zolepheretsa anthu m'dziko lino kuthandiza omwe ali pa mavuto. Polankhula pomwe amagawa katundu monga fetereza ndi zakudya kwa anthu pafupifupi 3000 mdera mfumu yakulu Chikumbu kumulanje, Ausi ati ndi udindo othandiza osowa makamaka udindo othandiza osowa ndi wa aliyense. Kasi Maobi wali pa ripoti. Tipitirire bungwe logwira ntchito zachifundo la Hidden Star Girls Foundation lati vuto lakusowa kwa ndalama yolipira maphunziro a mwana wa msungwana ndi lalikulu m'dziko lino ndipo pakufunika kuti akufuna kwabwino akhale ndi ndondomeko zapadera zothetsera vutoli. Mlangizi wa bungweli Dr. Beatrice Matanji ndi wanena izi pa mkumano ndi macheza omwe bungweli linakonzera kadaulo ndi ophunzira 24 omwe wathandiza kuchokera maboma a Lilongwe, Chikwawa ndi Phalombe. Dr. atakupeza ndalama zothandizira asungwanawa kuti adzakhale nzika zodalirika. Ndipo omwe adayambitsa bungweli ayera zalimbana ati pachaka amafuna pafupifupi 3.6 miliyoni kwacha ndalama zomwe amasonkha ndi anthu ongodzipereka. Mu nkhani za malonda, kampani ya Blantyre Hotels yati hotela yapamwamba yokhala ndi malo osewera golf ayitsegula kumapeto kwa 2025 mu mzinda wa Lilongwe. Wapa mpando wa bodi ya kampani ya Vizenge kumwenda wati izi zichitika pomwe kampani itsopano ayikhazikitsa pa msika wa Zikwereti Malawi Stock Exchange. Hotelo imeneyi ndi hotelo yofunika kwambiri dziko la Malawi muno chifukwa choti ndi hotelo yokhayo yomwe yayikulu yomwe ili pa golf course Malawi muno. Pali alendo ambiri omwe amafuna mahotelo otero oti ali ndi golf course ndeti nalibe. Ndipo chifukwa choti taipeza hotelo yotere panopo tikhande alendo oti mbuyo sankabwera kuno. Nde amene wabweresa ndalama zoti kuno kale lomwe sizimabwera kwa anthu amene apereka agula ma shares mu hotelo imene iyi. Iwo akuyembekezeka kuti apeze phindu kuzera ma dividend, apezenso phindu kuzera kuti ma shares awo azikwera mtengo. Izizi zonsezi tili ndi chikhulupiriro kuti zichitika. Chifukwa chonena kuti hotelo imene iyi yaonjezera mphamvu ya Blantyre Hotels kuti izitha kupanga ndalama ngati ena onse komanso mwina kuposa mahotelo ena. Mkulu wa Malawi Stock Exchange John Robson Kamanga wati kubwera kwa kampani pa msikawu ndi chinthu chapamwamba ku ntchito zopititsa patsogolo chuma cha dziko. Pa 62.4 billion imene ndama apanga rezi ndi apanga pa mtengo wa 4%, chimene chikusonyeza kuti Malawi Stock Exchange ili ndi kuthekera kuthandiza makampani a Malawi amene akufuna kuti at least apange rezi ndalama kuzera mu msika wa Malawi Stock Exchange. Chinanso chimene chikutikondolesa nchakuti Blantyre Hotels zimene yapanga chisankho imene yapangayo yapereka danga kapena mwayi kwa Malawi imene timatchula ma retail investors about 4,745 amene abwera kuti azakhale ndi mpata kuti apange invest ku ma shares a Blantyre Hotels. Ndiye ma shareholders amenewa ali ndi mwayi kuti at least ma value ama shares yawo atha kuzakwera kusogolo, which means taperekaso mwayi kuti kwa anthu amene angathe kukhala ndi hotel. From kuona kuti kupanga hotel mene ananenera a chairman mwangati hotel ya ku Lilongwe ikufunika ndalama zosachepera 56 million US dollars. Ni ndalama zambirimbiri za nkhani koma Amalawi akhalapo ndi danga amene
tinganene kuti retail investors apereka ndalama zosachepera 22 billion imene yaperekedwa ku company ya Blantyre Hotels kuti thandizire kuti at least amange hotel imene. Apanso ndipo pa mtsiriziro pa nkhani Masana wano koma lisanasiyane tionenso mitu yake.